Akiaria hindi ya giikaro kiria kihaririirio ni gikundi kia Hand in Hand Eastern Africa kaunti-ini ya Kajiado na kiria kirehete hamwe ikundi itiganite oro undu umwe na maofitha kuma thirikari-ini nene na ya kaunti. Josephine Chege, murugamiriri wa mihango gikundi-ini giki, augite unduire muhituke ni mahinda ni umwe wa muhinga munene kuri atumia gwikuria kibiashara. Ringana na uria tukoretwo tukiruta wira Kajiado County ni tuonete kwina maundu maracangira andu kuremwo ni kuruta biashara na aso angiari ugo gwenda kwaria uhoro wa atumia ugakora hena maundu mamohete megie kihistoria kana culture iria iragiria mahote kuruta biashara. Oho wagi wa mathomo kuri atumia no uracungiriria hanene ugukorwo mari atige na thutha. Nikio ithe ta shirika tukimafundithia uhoro wa maundu ma haki ciao na kuhota kuruta biashara wega ni turangazia maundu mau na niguo tuhote ku break icio barriers iria iramagiria kuhota gufaulu biashara-ini ciao. Kugerera unyitaniri wa nyitite miaya riu mubango wa guteithiriria atumia gwikuria kiwonjoria ni uruguritio na uria utanyitwo guteithiriria atumia icigo-ini itiganite cia Kajiado gwikuria kiwonjoria. Ngatho ni ukona mradi uyu wa Business Beyond Barriers na rira ria kurutithia wira ni riega biu tondu turacokia ngatho ni unyitaniri wa various departments kuma county government of Kajiado, national government aria mekiria gukinya guku na hamwe nginya na macifo maitu aria nimetikira kutunyita mbaru. Tunataka kuangalia njia ambayo tunaweza fanya kazi pamoja, kwa sababu sisi hii project ni kuhusiana na wale ambao tunataka we do what ile tunaita socio economic transformation, lakini kwa hivyo lazima tukue na wale ambao tunafanya kazi nao pamoja. Maya mothe ni itemi-ini ria gutigirira ukiani wa hukio matura-ini na atumia ni magia na king'otore mihuko-ini yao. We are looking forward to join hands together so that we can be able to alleviate poverty through enterprise creation and also addressing challenges, especially cultural barriers that hinder women from doing their businesses. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiarie.